Делан мостагӀий бац хӀинца, ахь буьйцуш берш. Царна неӀалт кхайкхо мегар дуй царна, царна неӀалт кхайкхинера аьлла, къа хир дуй суна. Хьуна неӀалт кхайкхинера аьлла, хала, къам хир дац хьуна, Делан мостагӀашна, билггал болуш болу Делан мостагӀашна. Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, неӀалт аьлла меттиг бу, амма бакъволу билггал болуш болу Делан мостагӀаша хьокъехь. Амма ша и неӀалт алар дуй цунна хьукм, и дика дуй аьлча, Ӏеламнаха дика ца дуьйцу иза, хӀунда аьлча, то есть дийна волчун хьокъехь эр ду-кх вай. Дийна волчун хьокъехь неӀалт алара, цу хьокъехь Ӏеламнаха къамел ду. Иза, как бы, Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, цхьа муха оцунах экстренный или цхьа, ша цхьа боьха хӀума доьжча, масалан, Делан Элчан Ӏеламнах байина-кх, масалан. Делан Элчан Ӏеламнах, цу ямартло луийна Ӏеламнах байина, царна, масалан, Делан Элчано царна дуӀа деш неӀалт кхайкхийна, масалан, цу тайпанашна. ТӀаккха, амма ша аслунгахь хӀинца личный неӀалт эр ду-кх вай, определённый личностин, дийна долуш долу адаманна иза ша и неӀалт багӀар ша аслунгахь дика дац олу Ӏеламнаха. Дика дац, ну, как бы, провокать дар дуй цо, ма цхьа массо а хенахь неӀалт маттехь хилар дика дац. Амма Делан неӀалт хуьлийла цу зуламхошна, Делан неӀалт хуьлийла цу Делан мостагӀашна, масалан, аьлларха, то есть обобщённо аларха, иза вообще цхьа проблема яц. Валлаху аӀлам. «ألا لعنة الله على الظالمين», аьлла Дала Къуръан чохь. Баккъалла а зуламхошна Делан неӀалт хуьлийла аьлла.